Bwthar. Ini 8 tarik Maret 2022 sini oro dulkai kami sini Kolaibari bisini andaro Jompuijala ini lai thangnai salo sini oro late Chandra Suran Jamatia tei boni Nukhwngo tabok Hemontol Laxmi Jamatia Hemontol Lota Jamatia borong ni Nukhwngo kaisa ogotna goti thangkha jeng belai kheno borong ni Nukhwngo khairokma tei hamjangma ba borong no chubachu borong ni condolence services jeng borok bai gadalang bagi jeng khaika tipromo thanggai jeng borong no tini je chukmani sini mothani chubawani kami phaye omani Swkhang sini warriors rok ubagrani dage mumbai thaiman yagolo khai sophaika sini warriors rok nai phaika khiaba baksa kuno karonai tini phaimalia tofana jeng sini 12 ta arjula block committee nengai sini bukhukjuk sini Nukhwngo sini chubawani phaika tei jeng tini borok kaham krongkhe borok ni o condolence service no baitung obo sini nayo sei sini diaimang obono borok kaham krongkhe borok ni o pandano baimana nabe jeng tei baskang obo haino borok ni logewa tongnai joto kisu subida osubida jeng borok bai krongoi no tongnai obo sini wansokno tei sini nahar saksawi no Hambai thajing lorok sini block president khuktibo khanaka je lai thangjak salo tarik busu 24 tarik February talo kaisa oro je engthai kri tongmani ama hai kaisa engi tha kaisa party thaka apro subosini mothani borok phain nai philaika je masak sini chairman baksa phagya aprogo lesing tini bini o paithak salo sing bini Nukhwngo borok bai sing borok kha khamtina sing borok baksa kha khamja sing tai thinang rogo bo sing tung bol mungsasu kyaba mungkhe sing je mansak sing chubanai tai chubanani sing chaitoknai tai ang bin Nukhwngo borok no omon sanani musung je thaimu